Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie ya ta. Nyoe sigoe teuk beuseumangat, beulagée bah lheueh keunong hemapikon jring keunan. Ha, sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ka jadi. Bismillah walhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, khairil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina bi ihsani ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika na ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, sunat taseuôt sallallahu alaihi wasallam. Sigoe teuk. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, gurée-gurée, para ureuëng chik sekalian, muslimin muslimat, pendengar dakwah, beu Allah bri syeuruga. Mari pujoe, mari deungon syukur geutanyoe ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Hingga bak malam nyoe, bak saát nyoe, Allah mantong neukeubah iman lam dada. Mantong neubri ulée neuyue seumiké, óh neubri até neuyue timang rasa. Óh tapike-pike, óh tatimang-timang, hana treb udeb geutanyoe lam donya, hanya siblét lheueh nyan tawoe bak Allah Nyang Mahakuasa. Óh tapike-pike, óh tatimang-timang, le that desya nyang ka peureunah geutanyoe lakukan. Óh tapike-pike, óh tatimang-timang, dit that keubajikan pula nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan. Hingga bak malam nyoe, ka tatinggaikan teumpat, tatinggaikan segala aktivitas, hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Maksud dan tujuan hana laén, itulah untuk mengumpulkan amal kebajikan dan dang tawoe bak Allah Nyang Mahakuasa. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem, mari geutanyoe kirém, keumudian geutanyoe iréng keupada pangulée alam, pangulée Adam, pangulée manusia, Muhammad Rasul Mustafa. Sidroe nabi nyang neukirém lé Allah, seiréng deungon neuyue ba agama, neuyue ba akhlak, neuyue ba fikih dan neuyue ba tasawuf, supaya rôh lam beuribadah keupada Allah, meuakidah lagée peutunjok agama. Sekalipun hana peureunah taudeb beusama Rasul, Sekalipun kita tidak pernah menatap akan indah wajahnya yang mulia dan bahagia, akan tetapi, dengan mengingat sejarah perjuangannya, dengan menghiasi bibir selalu berselawat kepadanya, pula dengan memperingati hari kelahirannya, maka geutanyoe bertambah cinta pula kepadanya. Maka neupeugah, sibarangkasoe cinta keu Nabi, sibarangkasoe takzim keu Rasul, esok di Yaumil Qiyamah akan mendapatkan syafaatnya. Ketika geutanyoe mengharapkan akan kasih sayang tiada lain dari kasih sayangnya Allah. Ketika geutanyoe mengharapkan akan syafaat tiada lain dari syafaatnya Rasulullah, maka Rasul akan neubri syafaat kepada umat yang cinta dan takzim kepadanya. Sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geukheun lam pantôn-pantôn, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu neung mah meurumpok harta, takzim keu Rasul meurumpok syafaat, takzim keu hadarat meurumpok syeuruga. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe mandum, mandum beumeurumpok syafaat na. Amin ya rabbal alamin. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, gurée geutanyoe bersama, abah yang mulia. Alhamdulillah, bak malam yang sangat berbahagia raya nyoe, sebuah kehormatan bagi geutanyoe dumna, kon kehormatan bagi droeneuh mandum mi meutuwah yang berbahagia, akan tetapi juga kehormatan bagi ulôn tuan, abah, walaupun umu ka tuha, tapi seumangat nyang luar biasa malam nyoe hadir geupeungon geutanyoe lagée nyoe rupa, tameulakée tameudoa bak Allah selalu lam lindungan Yang Maha Kuasa. Amin ya rabbal. Yang mulia dan terhormat kepada gurée geutanyoe bersama, mungkin kon gurée droeneuh mantong, juga gurée-gurée ulôn tuan, ya, Teungku Fakhrul Razi. Nyoe hinoe soe tahôi Po Abi, soe tahôi keu gurée. Ustaz. Ustaz. Yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe, pimpinan balai pengajian. Terus tameulakée dan tameugadée bak Allah kepada gurée. Senantiasa Allah bri umu panyang. Amin. Sehat badan. Sehat pikiran. Terus neutambahkan akan ilmu pengetahuan. Semoga senantiasa neutatap geutanyoe dalam jiwa yang penuh kasih sayang, juga dalam jiwa yang penuh dengan keilmuan. Yang mulia dan yang terhormat, hadir bak malam nyoe sahabat ulôn tuan dari Islamic Center, Syekh Kuna, Syekh Teungku Muksalmina. Ya, biasa na lôn dakwah i Pidie ka meurumpok lé gobnyan. I gobnyan jam terbang geuh ka lagée jam terbang Jokowi. Maksud jih ban saboh nyan geujak-jak keudroe. Lôn dakwah i Pidie ka meurumpok lé gobnyan, lôn dakwah i Tangse ka meurumpok lé gobnyan, lôn dakwah malam nyoe ka meurumpok lé lôn. Ya, nyoe sahabat lôn tuan. Tangkira na watée cit tayue meulagu peue bèk, eh? Tayue beuet gobnyan beuet lagak that, rubah teuh nyoe roh geudeungoe lé ureuëng tuha cit rubah geulak bèk. Nikah lé geudong ka rubah. Nyan, yang mulia dan terhormat kepada seluruh dewan guru yang arif dan bijaksana. Mi meutuwah, ayah yang berbahagia, adoe-adoe ulôn tuan, sidumna pun berhasil geutanyoe uroe nyoe. Sidumna pun carông geutanyoe bak uroe nyoe. Mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan gurée. Nyang presiden ka jeuet keu presiden, gubernur, bupati, wali kota, camat, geuchik, dan pimpinan-pimpinan lainnya, keberhasilan-keberhasilan lainnya, mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan gurée. Bahasa geutanyoe kota, guru. Nya, maka ureuëng-ureuëng tuha awai, peujuangan dan peungorbanan gurée geupeutamse dan geupeuibarat. Peue geukheun, gurée ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Gurée ibarat lampu ngon puhu watée malam tiba. Gurée ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Maka penghormatan dan kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe banmandum. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para tamu undangan yang hana kureueng rasa hormat apabila hana lôn sebutkan satu persatunya. Yang mulia dan terhormat kepada adoe-adoe ulôn tuan nyang agam-agam. Meunyoe i dayah tanyoe nyang agam geukheun santriwan. Meunyoe bak sikula geukheun siswa, bak dayah geukheun santriwan. Maka yang mulia dan terhormat kepada adoe-adoe ulôn tuan nyang agam santriwan. Yang mulia dan terhormat kepada adoe-adoe ulôn tuan nyang inong-inong geukheun santriwati. Nyang mantong i dayah, nyang mantong i balée. Nyang hana lé i balée, nyang hana lé i dayah, nyang woe u gampông ka kheueh santrini. Hai ka jeuet keu mi, santri cit, santri mi. Yang mulia dan terhormat, berhubung malam ka jula, nyoe hana lé peupanyang keuhormatan keumuliaan, lôn rangkap laju mandum. Yang mulia dan terhormat, troh bak aneuk miet nyang cék-cék hingga nèk kapéh. Nyoe ka abéh mandum. Troh bak nèk kapéh. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia, alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka tatinggalkan teumpat, tatinggalkan segala aktivitas, hadir bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam. Angén jipot, i ujeuen rhot leupie teurasa, tapi geutanyoe rela, maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Isra Mi'raj. Buet laju. Hana meujanjian ka Isra Mi'raj lam buleuen Mulod. Peue teuma nyang beutôi? Nyang keujeuet ka gamba lôn basa Gawa. Memperingati Maulid na, nyang ka beutôi nyan. Boh ka, sigohlom tadakwah malam nyoe na peurtanyaan ilée saboh. Soe nyang jeuet jaweueb, ék laju keunoe, man lheueh taék na hadiah teungku na. Man peue hadiah, ka kalon sigoe, bék ka peugah bak awaknyan, ka kalon mantong putra. Ôn padum, ôn padum. Ha? Ôn padum. Ka. Meunoe peurtanyaan. Nyoe meurangkasoe jeuet jaweueb, ék laju keunoe. Pertanyaannya adalah, siapakah orang yang pertama memperingati Maulid Nabi? Oh, bék meunan cara neutanyong, hai Teungku, poh that cara tajaweueb. Kiban cit, lôn balek sigoe teuk. Soal jika kita ditanyai orang. Nyan, tanyoe tuha kan? Siapakah orang yang pertama memperingati Maulid Nabi? Ka, jitunyok jaroe ék ju keunoe. Soe? Ibrahim. Beutôi, beutôi salah. Laén lom. Nyoe hana treb, siat sagai watée. Satu, dua, tiga. Seulamat, seulamat, seulamat. Maksud jih seulamat péng lôn. Meuhan ka meuramah hai droe keu malam nyoe, ih. Kon ôn nyoe ku abi, kon ôn nyoe, ôn nyoe. Nya, peue ôn nyoe? Mirah. Nyoe meunyoe roh taék pineung udum noe péng nyoe, meukumat bulai-bulai dada teucueng pineung hana meureumpok. Nyang keujeuet beucarông, beucarông. Ai. Siapakah orang yang pertama memperingati Maulid Nabi? Sultan Salahuddin Al-Ayyub. Ya, neu ka carông. Lôn ulang sigoe teuk. Orang yang pertama memperingati Maulid Nabi, Sultan Salahuddin Al-Ayyub. Nyan beujeuet, beujeuet, troh manyak, troh ureueng tuha, beujeuet nyan. Tatu'oh kadai tanyong lé cucoe, tatu'oh jaweueb. Nyan beujeuet. Nyoe apalagi ukeue ho ka teungku pimpinan balée, Teungku Fakrul, Ustaz Fakrul. Ukeue kan neupeugah cerdas cermat, lomba peringati Maulud, nyoe bék keu aneuk miet mantong, troh bak ureueng tuha. Pabila peureulée geupeugah lé gampông, na hadir Geuchik malam nyoe. Geuchik na ke? Hana Teungku Imum. Berhalangan Teungku Imum. Teungku Imum, ha, pai Teungku Imum lôn nyoe pat ho Teungku Imum. Ukeue kan program gampông nyoe. Nyoe program balée hibrat bacut sang-sang habéh biaya. Ukeue neupeugah cerdas cermat peringati Maulid Nabi khusus keu ureueng tuha-tuha. Yeh, teungku gura that. Hai, han gura. Nyang ka u likot lôn dakwah i laweueng. Geupeugét cerdah cermat keu ureuëng tuha-tuha lumpah galak lôn. Nyan, hadiah bék cilai-cilai Teungku Imum. Nyoe peugah bagi cit. Abah, hadiah umrah. Na galak neujak umrah, na galak neuh. Na galak neujak saweue kubu Nabi, na galak neuh. Beuseumangat neuh, oh, nyak gami lé malaikat. Na galak neujak umrah, na galak. Nyan abah peugét laju mulod. Peurokot cerdah cermat. Hadiah umrah, jok umrah jinoe 30 juta, man juara sa lhée droe 90 juta. Man 90 juta jai that pane, jai that ci dua boh proyek lueng bak sagoe nyan sagai. Nya kan? Nya, meunyoe teukeudi na pertanyaan, nyoe ka siap ka duek mandum. Nyoe lôn peugah. Baik. Ka siap mandum? Siap. Pertanyaan pertama ditujukan kepada kelompok Marhoi Mesua. Marhoi dan kawan. Pertanyaannya adalah, setiap 12 Rabiul Awal diperingati hari lahir Baginda Rasul Mustafa. Malah, 2/3 umat belahan dunia diperingati hari kelahirannya. Yang menjadi pertanyaan adalah, siapakah orang pertama memperingati Maulid Nabi? Tet, neuteugon bel. Nyan hana cukéh aju ngon, ka jaweueb hai. Mai keulingon droe keu cukéh keu jeuet keu jaweueb. Hai droe keu bel-bel mantong nyang jaweueb ka na droe keu. Peue tajaweueb Sultan Salahuddin? Oh, Habibi. Ka Habibi nam jan-jan. Hai, pajan udeb Sultan Salahuddin Al-Ayyubi? Bak masa Khalifah Bani Fatimiyah antara Bani Ayyubiyah. Kiban sejarah, meunoe sejarah. Awai phon Islam neupimpin oleh Baginda Nabi. Umu 40 thon Nabi neuangkat jadi rasul. Posisi rasul bak watée nyan di Meukah. 13 thon Rasulullah dakwah di Meukah, hijrah ke Madinah. Umu 40 tamah 13 padum thon? 50. 53. Sesampai Rasulullah di Madinah, Rasul berdakwah 10 tahun lamanya. 53 tamah 10 padum thon? 63. Umu Nabi 63, wafeuet neuwoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Rasul ka wafeuet, Nabi ka neuwoe bak Allah. Siapa yang memimpin Islam? Khulafaur Rasyidin. Soe Khulafaur Rasyidin nyan? Itulah ada sahabat-sahabat Nabi. Soe? Yang pertama Abu Bakar meutuwah. Yang kedua Umar. Yang keulhèe Ustaz Ro. Utsman. Yang keupeuet Ali. Nyoe ka seungab droe keu teuma, ma keu teuma saboh. Nyang keulimong, hana lé, ya, jeuet cit. Pike mak hanjeuet lempu jeuet bak mak. Peuet droe sahabat Nabi masa Khulafaur Rasyidin selesai. Terakhir yang memimpin Islam Saidina Ali. Lam sejarah ada riwayat yang mengatakan ketika Saidina Ali sedang sujud, troh musoh jitôb bak rueng Saidina Ali, rubah meusimbah darah, meucucuran darah di atas sajadah musalla. Wafeuet Saidina Ali bak watée nyan. Islam dipimpin oleh Khalifah Bani Umayyah. Bani Umayyah selesai, Islam dipimpin oleh Khalifah Bani Abbasiyah. Bani Abbasiyah selesai, Islam dipimpin oleh Khalifah Bani Fatimiyah. Bak Bani Fatimiyah dan Ayyubiyah lahé sidroe panglima prang nyang gagah beurani dan perkasa. Siapa namanya? Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Bak watée nyan neupeugöt meuseujid. Sabé meuramah geupeugöt moled. Pakon neupeugöt molod? Nyoe nyang jadi pertanyaan. Apa hikmah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi neupeugöt molod? Peue tujuan? Peue maksud? Na saban ngon tujuan tanyoe peugöt molod uroe nyoe. Na saban nyang maksud geutanyoe peugöt molod uroe nyoe. Takalon. Pakon Sultan Salahuddin Al-Ayyubi neupeugét Maulud? Meunoe mi. Di mana ketika nyan, watée neukalon lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, umat Islam ka mulai hana lé beusatu. Meupake cre-bre ngon sabe syedara, gampông nyoe ngon gampông jéh hana göt, duson nyoe ngon duson jéh hana bèrèh, teutangga nyoe ngon teutangga jéh hana akur, adoe nyoe ngon aduen jéh hana bèrèh, meupake ngon cre-bre ngon sabe syedara. Keumudian neukalon lom lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, keutika persatuan dan kesatuan hana lé, meutamah pula ureuëng ka beu-o bak ibadah. Meuseujid-meuseujid rayeuk, asoe meuseujid ka ubit. Meulasah-meulasah raya, asoe meulasah ka mulai hana. Dayah-dayah meunyoe surah jinoe cukôp le, asoe dayah ka tan. Meulasah takalon cukôp laga-laga, masjid cukôp mewah-mewah, asoe meuseujid ka tan. Lôn dakwah daerah Bireuen sigoe, bék lôn peugah teumpat jih kupat. Cukôp lagak meuseujid, Abah, lagak that-that. Ilôn rab lôn adong foto pre-wedding, untung hana manoe mian. Cukôp dari. Geupeugah teuk asoe meuseujid suboh saboh saf, insya dua saf. Keupeue meuseujid raya asoe meuseujid tan? Nyoe kon salah peugét meuseujid. Peugét laju rumoh Allah beulagak-lagak. Tapi asoe meuseujid meusti na. Maka bak watée nyan neukalon lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi asoe meuseujid hana. Meulasah, asoe meulasah hana. Soe meulasah peureute ureuëng tuha-tuha teuduek. Teungku imum ureuëng tuha, beleue ureuëng tuha, troh bak azan ureuëng tuha, nyang kreueh-kreueh takue mantong, nyang teuga-teuga rukung, nyang muda-muda hana meulasah. Soe ti ureuëng tuha, nyak soe ti meulasah, nyang azan ureuëng tuha, nyang imum ureuëng tuha, watée geuazan meujan-jan teubayang, teupeu jadeh seumayang peue han. Watée geuazan geucok can ilée. Geu-eu lé teungku imum, nyan peue beleue keuneuk grob yue meulasah. Padahai geucok can keuneuk cok jaroe keuneuk beuet bak punyueng. Hai lé ka tuha. Dudoe, ka ék geubeuet bluk geupeuduek bak punyueng, hana teugon mat mantong. Geugreuhem. Ya Allah, bék malée ku malam nyoe. Mugreb nyoe cit kutran meusigoe peue ék mantong. Beudôh geumulai, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aneuk muda cukéh ngon bék keudè kupi, hai. Peue moto meukuman ikeue meulasah. Iteu'oh ngon bék ulok-ulok that ka peugah haba. Nyan teungku imum azan. Man keu jeuet u agoe. Hai teungku imum geutanyoe poh han u. Meunyoe u kan kaya ba ié saboh glah, nyan teungku imum tateumbok han glah u. Hana lé teungku. Nyang muda-muda pat bak kafe. Nyang muda-muda pat bak wifi. Nyoe istilah jinoe. Peue pekerjaan? Nya buet. HP saboh. Love game. Peue game meunan ni? Ha? Game player, bereh. Peue game lom? Chip, nyoe chip awak chip, nyoe awak ubeut-ubeut. Peue game lom? Mobile Legend, bereh, bereh, bereh. Peue game lom? Ha? Minecraft, peue lom? Ha? Wacé Hoang. Oh, hana kuteupeue droe ka that peue nan. Boka, game ka kateupeue nan, kutanyong bak droe keuh, kutanyong bak droe keuh. Nan Abu Chik keu soe? Na, na itu soe, na itu soe. Cit ka tô that game padum macam, idroe ka teuoh nan game, ka teuoh. Lagèe hi hana jeuet keu sang idroe keu game. Idroe ka teupeue, peue game phon, peue game. Ha? Idroe ka teupeue, peurtama peue game, ka jaweueb laju nyan kubi péng. Game player peue lom. Hana kuteuoh deungoe lagèe nyan ka kheun. Mobile Legend peue lom. PUBG peue lom. Peue PUBG keudroe. Peue lom. Boh ka nan Abu Chik keu soe? Nyan eu na itu soe. Nan game abéh jak phai. Nan Abu Chik ka hana meusoe. Nyang maté Abu Chik soe meudoa. Hana itu soe. Nyan neukalon, nyan keu nyan buet lalée aneuk muda surah jinoe. HP saboh. Game bak jaroe pakai muprang. Nyan pakai muprang mi ka jiundang ngon na meunam na meutujoh jih, kai mulai. Nyan kai mulai, nyoe kai mulai muprang. Dudut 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 dudut. Dudut dudut dudut, pum lé. Ikheun lé bangon, kandak, kandak, kandak. Tang kira deuh mai lam game, ma mai timbak. Nyan dum reuloh. Maka bak watée nyan, ketika neukalon lé Sultan Salahuddin Alayubi umat dum ka abéh reuloh, agama hana lé galak, persatuan dan kesatuan mulai hana lé terbina, maka bak watée nyan neubeudôh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi neupeugét mulod. Meunyoe bahasa tanyoe geupeugét pengumuman. Nyan neukalon. Pengumuman diumumkan kepada seluruh masyarakat, chik putéh tuha muda, nyang putéh nyang sukla, nyang teuiem nyang kuat meudawa. Uroe nyoe meusaho tanyoe mandum tapeugét mulod. Beudôh teuh bak masyarakat bak watée nyan meusaho teuh mandum mi, meusaho mandum. Watée meusaho mandum teungku meutuwah ayah nyang bahagia, geubeudôh Sultan Salahuddin Alayubi meupidato teuh. Geupidato. Peue neupidato? Wahai syedara-syedara lôn, gata mandum umat Islam, gata mandum ureuëng nyang meuiman, beumeusaboh até, bék cre-bre ngon sabe syedara beuh. Ingat perjuangan baginda Nabi, ingat akhlak-akhlaknya, bagaimana Rasulullah tempo dulu hijrah dari Makkah ke Madinah, neupeusaboh até dalam kaum Muhajirin dengan kaum Ansar dalam jiwa yang penuh cinta dan kasih sayang. Maka lôn peugah bak gata mandum, bék tameupake beuh, bék tameucre-bre ngon sabe syedara beuh, bersatu dalam jiwa yang penuh kedamaian dan kasih sayang. Lôn peugah lom bak gata mandum, hai, tanyoe tameungaku cinta keu Nabi, tanyoe tameungaku tameuakhlak ngon akhlak Nabi. Ingat, cinta keu Nabi kon meumada ngon peugét mulod. Cinta keu Nabi kon meumada ngon khanduri-khanduri mulod, tapi cinta keu Nabi, lihat akhlaknya, lihat ibadahnya. Pakriban Rasulullah tempo dulu neuibadah. Sampai tingkat beungkak kaki neuh. Shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta intafakhat qadamah. Rasulullah neuseumayang sampai tingkat beungkak gaki neuh. Maka lôn peugah bak gata, mulai uroe nyoe, pake bék na lé, meusaboh ngon sabe syedara, ibadah kepada Allah Yang Maha Kuasa. Na deungoe mandum-mandum, lôn deungoe. Kheun umat bak watée nyan. Ka keuh lheueh peugét mulod. Lheueh geuceuramah lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, beurubah keuadaan masyarakat bak watée nyan. Peue muphom, barokon kuat meupake ka hana pake lé. Barokon ka lheueh geumeupake, lheueh geupeugét mulod ka gét geulom. Barokon hana geujak meuseujid, lheueh peugét mulod ka peunoh meuseujid. Barokon hantom geujak beuet, lheueh peugét mulod ka geujak beuet. Nyan ban peurubahan ureuëng awai, lheueh peugét mulod beurubah. Tanyoe uroe nyoe peugét mulod peuet buleuen han sép sibuleuen. Hana masalah. Tapi nyang sayang lheueh peugét mulod hana beurubah. Sigohlom mulod ureuëng hana pake, lheueh mulod ka geumeupake. Bak lôn uroe nyoe ka cah ngon wafah sampai inoe hai gohlom göt. Pakon hana göt teungku, meunoe wacah salah cok blét, roh geucok blét wafah. Blét pih saban-saban kuneng, atra geupuwoe lé wayah di haji. Geujok saboh-saboh meutuka tutôp. Geuwoe bang baka u rumoh geupuwoe blét ka hana saban tutôp. Beungéh wacah geuteunak bang baka. Hai lakoe woe geuh. Nyoe meunyoe hana neupuwoe tutôp blét lôn bék neuwoe u rumoh. Nyan lheueh peugét mulod. Lheueh peugét mulod teungku meutuwah na ureuëng li pajoh bui meuseujid, peugét mulod meuseujid iwoe hana item seumayang. Nyoe abah kan? Nyoe gurée kan? Hana perubahan. Maka mi malam nyoe phon lheueh tapeugét mulod beuna peurubah. Tanyoe bék lé lagée-lagée, thot, bék lé akai-akai, thot. Hai, nyoe sigohlom mulod kadang beu-o beuet, lheueh peugét mulod beujeumot tajak. Sigohlom peugöt mulod kadang kala tanyoe beu-o meuapai, lheueh tapeugöt mulod beujeumöt meu-a, tanyoe bèk lé lagèe-lagèe ya. Thot. Maka jangankan kamoe-kamoe penceramah, jangankan kamoe teungku-teungku, gurèe-gurèe, troh bak ji-é jipeurunoe tanyoe bèk lé lagèe-lagèe thot. Mi, na neuturi ji-é ya? You understand what the meaning ji-é ya? No. Ji-é meunyoe bahasa Indonesia, jiu. Bahasa Inggris, jiun. Putra dah gurèe. Putra ji-é bahasa Indonesia. Oh, rompi. Ha, oh, ha? Tampi, sang rompi, dah gantong kudeungoe. Meunyoe hana neuteu'oh ji-é, eunteuk neuwoe u rumoh neulom bak internet. Neuketik bak Google, neutuléh www.ji-é.com, itu bak ji-é. Putra peurunoe tanyoe lé ji-é, meunoe mi. Neu peurunoe tanyoe lé ji-é. Bèk ilèe, na tom, na tampo-tampo breueh, na tom. Nah, ai. Watèe tamat ji-é, watèe tahayak kiban ikheun lé ji-é, watèe tacok breueh taboh lam ji-é. Watèe tahayak peue ikheun lé ji-é. Bèk lagèe-lagèe thot, bèk lagèe-lagèe thot, hai, hai. Bèk lagèe-lagèe thot, bèk lagèe-lagèe thot, hai, hai. Maké teuga tahayak, maké teuga jipeurunoe lé ji-é. Bèk lagèe-lagèe thot, bèk lagèe-lagèe thot, hai, hai. Peue muphom? Hari ini anda di sini, besok jangan lagi di sini. Walaupun masih di sini, tapi jangan begini. Uroe nyoe tanyoe inoe, singoh bèk lé inoe. Walaupun mantong inoe, tapi bèk lé lagèe-lagèe nyoe. Beuna peurubah. Nyan geukheun bèk lé lagèe-lagèe. Maka neupeugah lé Sultan Salahuddin Ayyubi, ai, tanyoe beumeuakhlak beuh lagèe akhlak baginda Nabi. Sesungguhnya Rasulullah neupeutreun keunoe u donya untuk memperbaiki akhlak. Sebagaimana Rasul mengatakan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akh." Sesungguhnya Rasul neuutus untuk memperbaiki akh. Peue akhlak nyan? Budi. Peue budi nyan? Peukeurti. Peue peukeurti nyan? Peurangui. Peue peurangui nyan? Akhlak. Peue akhlak nyan? Até. Maka Rasul neupeutreun keunoe u donya untuk neujak peugöt ha. Hana deungoe lé lagèe. Rasul neupeutreun keunoe u donya untuk neujak peugöt ha. Até. Pakon Rasulullah awai phon neupeutreun keunoe u donya untuk neujak peugöt até? Jawaban pertama mi, sesungguhnya kemuliaan geutanyoe manusia mandum bak até. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Taala neukalon geutanyoe manusia bak até. Kon bak peue laén, dari mata uroe teubiet tanyoe ka jaga. Mata uroe lhôt tanyoe tertidur kembali. Hana neukalon lé Allah bak peue laén, nyang neukalon bak até, sidumna até nyoe mulia. Na dali teungku? Na. Soe kheun? Baginda Nabi. Peue neukheun? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada wajahmu. Nyoe wajah nyang uroe susah teukeudeh bak tauet. Nyang uroe susah teukeudeh han tateupeue muboh pih bak muka nyoe. Iteubiet phon ék miracle nyan pih talipi ya. Dudoe hai tem gadoh flek ngon phon ék miracle tapeugah bangon teuhai na beuda laén ka kalon di droe kuboh phon ék miracle mantong lagèe sot muka. Ikheun lé ngon kaboh beudak barô atra jinoe. Nyang jiiklan bak TV pun na mureudah buah. Oh, Kak Wardah. Boh Wardah, ka boh Wardah, abéh péng-péng meutamah meuplek. Geukheun ngon beungéh, ka tagura kaboh jôk resep beudak geukée. Hai tem gadoh plek, peue beudak ilée taboh. Hai kaboh beudak barô nyang jiiklan lawét nyoe, Garnier. Garnier pih hai tem gadoh plek, iteubiet beudak barô lawét nyoe, YOU, nyong-nyong pih hot. Nyan pih taboh. Nyan pih talipi, han tatu'oh muboh pih, han tatu'oh mulipi pih. Bibi taboh kencu, inoe tacét mata, bulée mata teuglong tapeuleuntèk. Peue kheun kosedo po. Nyan nyang susah droeneuh watée uroe ngon neuuet muka péng-péng abéh, padé-padé bijéh hana peubloe. Na neukalon lé Allah bak wajah nyan, na neukalon? Hana. Meunyoe ukuran Allah neukalon geutanyoe manusia bak wajah, maka sungguh hana yum ureuëng-ureuëng nyang kureueng hi bacut. Maksud lagée awak blah rudeh, awak peue nyang awak Kamerun jih keuna jih. Ada meudeh meuhana teumulia awak nyan, mulia cit. Teukalon awak nyan neuukoe macam-macam model nyang ladôm itam, igoe na putéh. Meuhana teugura, meugura teuh bak Allah hana. Karena nyang neukalon lé Allah bak ha. Walau bagaimana mi tari droeneuh watée uroe hana teupeue muboh pih. Sibok doktor Anita bak geujok ubat. Na neukalon lé Allah bak muka na. Walakin yanzuru ila qulubikum. Nyang neukalon lé Allah itulah hatimu, wa a'malikum, dan amalmu. Sidumna gét até geutanyoe, sidumna le amal geutanyoe, nyan nyang neukalon lé Allah. Laén hana yum. Teuma na ureuëng tanyong teungku, pakon ilée Allah awai neukalon até, barôh neukalon amai. Meunoe mi. Ai. Walau bagaimanapun le amai nyang tapeubuet, le keubajikan nyang geutanyoe lakukan, apabila até nyoe hana gét, hana tueng amai nyan. Hana tueng. Nyoe lagée bak malam nyoe, dumna amai neubi lé Allah hadir bak majeulis ilmu, lagée ka lheueh taseumayang sunat 1000 rakaat. Cukôp le amai. Tapi ingat, amai nyan akan hana meunyoe lam até na peunyakét ha. Na 10 boh peunyakét até nyang disebutkan lé Imam Al-Ghazali. Yak taseubut saboh-saboh. Nyang peurtama, iri, keudua, dengki, keulhée, pukoma roh. Ha? Sombong, keupeuet, ria, keulimong, teukabô, keunam. Nyan ka hanjeuet dilée. Nyan peunyakét lahé, yak taseubut peunyakét batén, cit taseubut peunyakét lahé, dumna jeuet teuh. Pu tameuli phon. Teumuet jeuet cit. Nyang peurtama teumuet. Nyang keudua, iduek lam geutiek bireng. Iduek bak pha barah pulom. Ha? Ginjal. Asam lambung, asam urat, asam keueung, kolesterol, darah tinggi, darah rendah roh cit. Ah, darah rendah. Pulom. Keuncing manéh. Doa troh bak keuncing manéh na, dua reutôt troh bak geuntot mamèh na. Pulom. Jantong, paru-paru, kan hajai neu kan? Tapi peunyakét até le ureuëng hana jeuet sebutkan pakon. Nyoe kheueh kareuna geutanyoe han tatem beulajar ilmu tasa. Mi, jalon neupeugah pu, meunyoe peunyakét até na lam até hana yum ibadah tapeubuet. Contoh, lam até na peunyakét até namanya dengki, hasut. Pat teuka dengki, wab iri lé phon. Peue makna iri? Meunyoe kheun awak nyoe SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Oh ka seunang gob, ka susah tanyoe. Oh ka susah gob, ka seunang tanyoe. Nyan iri. Contoh, ikheun lé ngon, "Cupo, na lôn." Peue na neuteupeue? Hai hana kapeugah, pane kuteupeue. Cukôp gawat teuh beurita uroe nyoe, meubak koran ka lheueh teumeung, awai lôn teupeue teuh. Man awai kupeugah bak droen, putra beurita kapeugah laju hai keuneuk deungoe. Hai, peue na teupeue hana. Siti, kai cre lé lakau cit. Siti toh roh nyan. Siti aneuk Kak Bodah. Oh jih roh, beujicre keudeh, beujai keudeh, si barosa ban paké ngon kée nama keudeh, cit hana gét akai sagai jih, beujrai keudeh. Ka seunang geuh, pakon seunang ka susah si Siti. Nyan ureuëng iri nyan. Dudoe alai pakiban di Siti, masa idah pih ka abéh, asa ka seupôt, ka lheueh awai-awai manoe, bajée ka na bak tuboh, beudak ka na bak muka, kencu ka na bak bibi, ka tari lom. Ka meurumpok lom lakoe barô. Ijak lapor, cupo, peue nan teupeu. Hai hana kapeugah, pane kuteupeue Siti kan cukup gawat nyoe. Pakon? Ka meurumpok lakoe barô lom. Lakoe nyoe pih cukup ganteng. Ban geudeungoe Siti ka meurumpok lakoe barô lom ganteng lom teukeujot geuh. Eh! Nyang beutôi kapeugah. Beutôi hai, ka susah, pakon susah, ka seunang si. Nyan ureueng iri. Lôn boh cuntoh saboh teuk, nyan cuntoh iri, lôn boh cuntoh saboh teuk. Teungoh geuduek-duek ikeue rumoh, teungoh geucancang caple, geucancang bawang. Meuguwoe teuk Kak Munah ngon lakoe geuh. Na Kak Munah lam kawan? Hana, seulamat, seulamat. Geuwoe Kak Munah ngon lakoe geupuwoe kulkas saboh. Kulkas pih rayeuk na dua boh pintoe, lhèe boh jeundela. Hana geupuwoe ngon becak, nyak hai mat bingkoh becak 30 ribèe teuk. Geubeudôh Kak Munah meugeucok teuk kulkas, ubit raya kulkas, geuuem kulkas, buk geupeuduek bak teungoh honda. Meugeuduek teuk Kak Munah i likot, ulèe ka meusunyueng u yôh. Meulewat teuk rot keu rumoh, gobnyan teungoh geucancang bawang. Meulewat Kak Munah ngon lakoe geuh teungoh geupuwoe kulkas, teubayang jeuet lam até geukheun, "Nyan i Munah nyan. Pane péng ka ibloe kulkas barô? Barosa balih ibloe TV 30 inci, nyoe ka ibloe kulkas barô lom. Nyan pasti péng hana paih." Bèk lé lôn tanyong bak droe, meunyoe hana paih péng, ék ibi kulkas gob? Ha? Pane jak bi yum kulkas 1 juta tajak jok péng 700, ék ibi? Nyan pasti péng hana paih. Nyan pasti lakoe korupsi. Peue geukorupsi lakoe Kak Munah watèe uroe geuwéng becak. Nyan lheueh iri teuka dengki. Peue makna dengki? Mencoba menghilangkan nikmat yang telah dimiliki oleh saudara. Ureueng dengki gobnyan kuéh até tu. Kuéh até. Nyan dengki, meunyoe surah idéh bak lôn bagaimana ureueng dengki, i sampéng rumoh cukôp göt udép manok. Geubeudôh gobnyan geujak u keudè geubloe ju manok keunong taun saboh. Geupeuleueh abéh maté manok gob. Dengki. Meunyoe surah toe-toe rumoh nyan ulèe udeueng, na geujak boh laén, na geujak tanom. Hana, meunan lé geupeusieng udeueng, geuboh lam keureutah, geubeudôh u likot moh, geumat ju bak pucong keureutah, meugeuapi-api, wii, geupeupo. Blub meusangkot bak binéh jeuneula Kak Mi. Ulèe udeueng. Di Abang Don siuroe malam hana teungeut. Hi, leubeh geucukéh lé peurumoh, pajan phon ka ceumeukam keulom. Dudoe di peurumoh geupih hireuen, hana ceumeukam ku hai, neueu aki, kupat ceumeukam. Bèk cit, nyoe bèk mubèk. Nyoe hana bèk ceumeukam pun, teuh-teuh lom ya. Peuleueh hai ulèe udeueng kanu bak timpeue sagoe kamba Kak Mi. Ureueng dengki kuéh. Mi, na yum ibadah ureueng dengki, na yum. Fa innal hasada ya'kulul hasanah kama ta'kulun naral hatab. Penyakit dengki yang bersemi di dalam dada, yang bersinar di dalam jiwa, akan menghilangkan kebajikan-kebajikan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, laksana api menghilangkan kayu, tacok kayèe tatamon, tacok apui tatot, kayu akan hilang menjadi debu. Meunan pun kebajikan nyang geutanyoe peubuet akan hilang dan sirna nilainya meunyoe lam até na peunyakét dengki. Ka dua boh. Geukheun lé ureueng nyang kheun, "Teungku, na lôn. Ilôn hana dengki, Teungku." "Hana. Iri, iri pun hana. Teuma nyang na peunyakét até droeneuh cupo putra." "Nyang na, Teungku, abah ku hai kujaga sagai. Abah ku lagèe abah rot. Asai ka kuduek, teudoe, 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 ka kuwayah. Kuduek ngon wayah, teudoe, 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 ka keu Kak Fah. Kuduek ngon Kak Fah, teudoe, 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 ka keu Mai Limah." Peue peunyakét até geukheun? Peue? Upat. Bahasa Indonesia peue dah? Pupiet dah. Oh, gosip. Ya, ka maju tangen. Gosip. Sampai babah TV ka iputa siaran gosip nyoe, Ibu. Nyoe, Mi. Siaran gosip nyan siaran upat nyan. Ya, biasa nyan bak TV lheueh iputa filem Anak Langit, dudoe iputa filem Anak Bumi. Oh, lheueh nyan ka iputa gosip. Kami ajak lewat gosip. Pemirsa, Anda jangan ke mana-mana. Setelah pariwara berikut ini, kita akan memasuki dalam acara gosip dan bukan sekedar gosip. Ureueng inong teungoh geucang bawang bak dapu, raga-raga capli ikeue TV geublong. Kai mulai siaran upat. Kai mulai. Pemirsa, Luna Maya marah terhadap Kak Cah. Na neuturi Kak Cah. Hai Syahrini. Oh, pane Cah kuprah droen bak TV. Man kon neukheun kak, man tuha gobnyan ngon lôn. Lôn kheun kak, tuha bacut teuk cuda Cah. Tuha gohlom nek Cah. Pemirsa, Luna Maya marah terhadap Syahrini karena Syahrini mengambil pacarnya Luna Maya namanya Reno. Eh, kok geuteupeue? Kiban geuteupeue Teungku Gawol? Ilong kuteupeue, ilong kuteupeue. Eh, droeneuh abah hana teupeue, abah kon hana. Hana geuda abah, hana geuteupeue, hana putéh tanyong, hana geuteupeue. Pane geuteupeue abah watèe uroe lam meuseujid ngon boh musabah. Ilong kuteupeue abah, abah Atta Halilintar meunikah ngon Aurel hana teupeue abah kon. Hana geuteupeue abah, hana geuteupeue. Ka tanyong ya. Hana geuteupeue. Ida Sekuya Gotik ka hamil ilom, nan teupeue Fakrul. Ustaz Fakrul, hana teupeue kan? Hana geuteupeue, hana geuteupeue. Ini Sabian icok lakoe gob teupeue. Nyan siaran u na desya mupat na desya. Hana pucit indatu desya. Ai. Desya upat sampai Allah neuabadikan lam Al-Quran. Neuabadikan. Peue neukheun lé Allah? "Wailul likulli humazatil lumazah." Ayat nyan treun berkenaan dengan Umayyah bin Khalaf yang selalu mengupat Nabi. Ada riwayat yang mengatakan itu ayat turun berkenaan dengan Khannas bin Syarik yang selalu mengupat orang beriman. Allah menurunkan ayat, "Wailul likulli humazatil lumazah." Kiban tasambung lom. Yahsabu kalla. Apalagi ureueng inong inoe ka jeuet geuhafai Quran. Geukheun lé ureueng agam, "Poh hanjeuet teuh nyan ayat pendek." Oh, bèk mayang kamoe inong. Nyan ayat pendek, ayat panyang pih jeuet. Lôn teh ayat panyang. Bèk pike ureueng inong hanjeuet geusapeue. Nyoe ayat panyang lôn teh. Bèk neupike nyang pendek-pendek jeuet. Nyang panyang pih jeuet geuh. Yasin, kiban tasambung? Ya, na neukalon, na neukalon. Geukheun lé ureueng agam, "Eh, peue hanjeuet teuh nyan, ayat takheun bak ureueng maté biasa." Nyoe neu-eu lôn teh ayat kheun bak ureueng udeb, jeuet geupeuhan. Idza waqa'atil, na neukalon, na neukalon. Geukheun lé ureueng agam, "Peue hanjeuet teuh nyan, ayat kheun mudah raseuki." Nyoe neu-eu rab-rab teungoh Quran lôn cok saboh, bèk pike ureueng inong inoe hanjeuet geusapeue. Leumpue jeuet geuh Teungku Fakrul Razi, leumpue jeuet geuh neu-eu lom. Ar-Rahman 'allamal. Na neukalon, na neukalon. Oh, peue hanjeuet teuh nyan ayat kheun bak musabakah. Lôn teh lom neu-eu nyoe kon kheun bak musabakah, kheun pat peureulèe neu-eu, neu-eu lôn teh sigoe teuk. Lau anzalna ka meuramah. Buka, seuleubue itam, seuleubue mirah, ulama masalah nyang moho punca. Wailul likulli humazatil lumazah. Celaka bagi para pengupat humazah lumazah. Allazi jama'a malan wa addadah. Celaka pula bagi orang yang mengumpul-ngumpulkan harta. Harta bak uroe bileueng, bak buleuen kira, bak thon peutreun padum na laba. Tapi lupa kewajiban kepada Allah yang Maha Kuasa. Ngon harta nyan han tem sagai meuseudeukah. Ngon harta nyan han tem sagai bak wakaf. Brat bak meuseudeukah, brat bak wakaf, brat simeter tanoh wakaf keu meuseujid. Mantong abah, 2 juta 500 nyan. Padum simeter? 3 juta. Brat! Simeter tanoh 3 juta. Brat! Brat! Saboh sak seumén meuseujid 55 ribèe. Brat! Saboh meuseujid, han tem brat, yum pasu bungong 75 ribèe. Nyoe watèe viral bungong baroesa di bak lôn, watèe mumang bungong. Inoe na mumang bungong baroesa? Mabök cit. Bak lôn bak leubeh habéh deh. Brat! Brat! Saboh moto anoe keu meuseujid 600 ribèe brat. Tapi hana brat, yum bungong 750 ribèe, yum bungong. Nyan pih bungong biasa, bah, bungong biasa, bungong jamis. Na neuteupeue jamis? Janda miskin. Nyan 750. Meunyoe roh jaka, janda kaya, 1 juta 200. Nyang meuhai ata ibloe lé Syahrini baroesa jabol. Ah, janda bolong. 3 juta teungoh. Nyan hana brat. Brat! Simeter tanoh meuseujid 3 juta brat. Tapi hana brat yum gorden 20 juta. Yum gorden ureueng kaya. Kon yum gorden tanyoe. Yum gorden tanyoe pane jak paték juta that. Nyan gorden, nyan jak sampôh jaroe. Dia boh aneuk miet pilih keu pajoh bu hana laén bak gorden nyoe geusampôh keu juruan. Po dia, hai, ureueng kaya 15 juta, yum gorden 20. Mi, na yum ambal ureueng kaya 25 juta. Kok neuteupeue Teungku, uroe raya nyang keu likot lôn jak bak rumoh ureueng kaya. Hana lôn duek ateueh kurusi leupon, meulôn duek ateueh ambal. Bah lôn duek leupon, lôn geusuek lagèe tageusuek bulai mie, mie ka na. Mie nyan, mie meuhai, mie anggora, kon mie pajoh tikoh. Mie pajoh tikoh, padahai geusuek meubulai tan. Mie anggora sab lôn geusuek, oh man, leumbut that-that lagoe nyoe. Mangat duek ka lé, roh lôn tanyong bak po rumoh. Ah, Kak, padum ilèe neubloe ambal nyoe, sang meuheuet até lôn neuk bloe siôn. Geujaweueb lé cupo nyan, "Hai Teungku, nyoe teungoh murah neubloe laju siôn. Teungoh gratis ongkir." Na neuteupeue ongkir? Ongkos kirim. Man pat tabloe? Oh, hana inoe Teungku, payah neubloe online. Pat tabloe online? Bak Shopee. Abah hana neuteupeue Shopee awak kan? Hana. Shopee pipi. Inan neubloe. Padum? Teungoh murah Teungku, teungoh murah that-that. Padum? 25 juta. Murah ambal 25 juta. Idroe ku, yum moto 25 juta. Nyan pih moto teuyak lumpui meusu, nyang hana su nyan keu klakson tadi. Hana brat abah 25 juta, sabab atra gilho-gilho ambal. Tapi giliran peugöt kulah meuseujid, giliran peugöt kulah dayah, giliran teungoh peugöt balè, brat walau 500 ribèe. Allazi jama'a malan wa addada. Mereka mengumpul-ngumpulkan harta, celaka. Pakon jipeusapat-sapat harta? Beu-o bak meuseudeukah, han item sagai bak wakaf. Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka mengira dengan harta tersebut dapat mengekalkan diri mereka. Ipike ngon harta nyoe udeb sabe-sabe. Padahai sidumna le harta jangankan ka maté, lam donya han jeuet lé tangui. Uroe nyoe péng dum lam dompet, óh tapajoh, óh keu takalon geupajoh bu weueh teuh keudeh. Peue bu? Kuah biasa ngon ungkon-ungkon mirah. Ikheun lé ngon, "Bang, nyoe pat na sie kaméng neupajoh cukôp mangat," ikheun. Peue geujaweueb, "Idroe ku jangankan sie kaméng, kaméng han kutunyok ngieng lé. Keu kaméng kayo." Mangat that sie kaméng nyoe hai bang neupajoh laju pre lôn bayeue. Meunyoe pre rendah, ka rendah darah teuma sabab pre. Kriet ngon harta. Maka hana peuharab bak harta nyan, hana. Nyang harta nyang keubi buet harta droe teuh Teungku meutuwah mi meutuwah, harta nyang na seudeukah, nyang na wakaf, laén mandum harta gob, laén mandum jeuet keu milék. Rumoh nyang tamiliki seupo atra gob, kendaraan nyang tamiliki seupo atra gob. Nyang atra droe teuh sabe lôn boh contoh, surah tanyoe ureueng agam. Keuna, watèe khatib geubaca khutubah uroe Jumaat, teuh nyang harta droe teuh lôn peugah. Nyang teuh harta tanyoe, meunyoe surah tanyoe ureueng agam, keuna uroe Jumaat, teungoh geubaca khutubah di khatib, meuteuka teuk kotak amai keue teucéléng meuseujid. Sab ban teuga kotak amal ikeue teuh, khum tarungkhom. Nyan nyang na rungkhom. Nyang ladôm cah na rungkhom, asai troh kotak amai keue gobnyan lagèe na aki jih. Hu, jipluho. Hantom dong, Abah. Untông hana ikheun lé kotak amai. Hana dang-dang. Keuna tanyoe agam, khum ban tarungkhom. Óh ban tarungkôm kotak amal, sab takalon lam bheb. Ya, tangieng lam bheb. Óh ban takalon lam bheb, ban tangieng ôn mirah. Meugamba ureuëng meukeue-keue dua droe, soe nan nyoe? Pane Dono roh. Soekarno, Soekarno. Soekarno ngon Sutrisno, ôn 100.000 ya. Hana jadeh, pakon sigoe bloe chip. Dudoe geubalek lom, ôn ijo, 50.000, hana jadeh cit. Pakon sigoe bloe voucher kartu Tri 12 GB. Geubalek sigoe teuk, ôn biru, ijo sie angén, 20, hana jadeh, saboh bungkôh samsu itam. Geubalek lom, ôn 10, hana jadeh cit, 11 bungkôh samsu. Geubalek lom, ôn limong, dua bah samsu teubalot. Geubalek sigoe teuk, keuna ôn ijo bacut nyang ureuëng meukeureu'om nyan peue ôn nyan. Awak Papua jak boh bak péng. Kai eu ôn 2.000, keupeue iboh ureuëng meukeureu'om. Tanyoe teungoh tan sen, ta eu ureuëng keureu'om, tamah susah teulom. Adak meudeh kai boh poto-poto lôn nyak ruméh dangén. Hana peugah bèk Jokowi nyan, irong bak aku peugah idoi kunteuk. Hana jadeh cit 2.000 ya. Geubalek sigoe teuk, ka meupunyi ideh bak sagoe. Meugeutarek teuh bacut-bacut. Han jeuet geutarek meusigoe, nyan geutarek meusigoe, takot putôh sikhan di dua, sikhan tinggai dalam. Sab geutarek. Meugeupunyi-punyi ateueh, meunyoe hana geupunyi, han lé punggong céléng. Blub geuculok lam céléng. Padum? Cibèe ya. Cibèe ya. Meunan taculok lam céléng, meukirém ju keudeh keu akhirat teuh nyang cibèe nyan. Lagèe meukirém internet online keunan, hum keudeh u akhirat teuh. Keupeue nyang meukirém nyan? Keupeue? Keu payong teuh singoh. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Umatku esoknya akan berpayung di bawah nilai sedekahnya." Pat lé meupayong umat lôn singoh, iyup nilai seudeukah jih. Teuma meunyoe meunan, meunurot le tabi, rayeuk payong. Dit tabi, dit payong. Ubit payong. Maka singoh di akhirat ban takalon payong abah ubé raya, payong di abah sidroe geuh sabab geuh nyan meuseujid sabe. Ubé inoe payong geuh nyan meureunek-reunek lom lagèe payong ra barô linto barô. Seuna uku na bah kok raya payong sidroe geuh. Ban takalon payong tanyoe, ubé inoe raya. Meupunyueng han teutôp. Tageusé-geusé. Takheun bak malaikat, "Ah, malaikat, ilôn ubit that payong keu sidroe aku." Geukheun lé malaikat, "Boh pane rayeuk teuma ikah payong. Watèe donya kriet putôh, beubena bulèe ya kriet." Eh, rayeuk payong? Meuseudeukah meunyoe kon 2.000, hanjeuet. Nyan keuh meunan nyan. Yahsabu anna malahu akhladah. Bak takira tanyoe, harta ipeukekal tanyoe, tapi hana lagèe nyan. Maka ulôn tuan meunoe geupeugah lé Teungku Fakhrur Razi, "Igat nyan saban naseb ngon lôn cit." Hai peue saban naseb, teungoh peugot-peugot dayah cit. Na geupeugah tanoh ideh nyoe Teungku Fakhrur Razi ka. Nyan neubeupike-pike laju. Nyan kalon na gleueng dua krek bak jaroe, sikrek neusuet. Neupeugah bak Abu, "Ho Abu, na lôn ilôn na gleueng dua krek. Nyoe kujok keu dayah keudeh sikrek. Lôn wakaf neueu peue tapike tanyoe," neupeugah bak Abu jih. Bloe tanoh nyan, neumupakat laju, padum yum, nyoe keu teumpat agama, hana lé singoh. Tanyoe tawoe bak Allah, harta nyang takubah, mandum jicok lé gob, hana soe meuseudeukah meunyoe kon droe teumeuseudeu-, hana soe ingat meunyoe kon droe ingat keu, yahsabu anna malahu akhladah. Kalla la yumbadzanna fil hutamah. Ureuëng meupeunyakét até mupat ngon ureuëng kriet kumpul-kumpulkan harta, ipike udeb lam donya sabe-sabe, kalla la yumbadzanna fil hutamah. Mereka dilemparkan ke dalam hutamah. Wa ma adraka mal hutamah? Apakah kalian mengetahui apa itu hutamah? Narullahil muqadatul lati tattali'u alal af'idah, sebuah lembah neraka, api yang menjulang tinggi, terbakar mereka, terkelupas akan kulitnya, api merasuk hingga ke dalam jantungnya. Innaha alaihim muqsadatun fi amadin mumaddadah. Mereka diikat di tiang, ditutup dari atas, menangis dalam kesakitan, menjerit dalam kepedihan. Itu neraka hutamah diberikan kepada para penggibah, kepada para pengupat, kepada orang yang kikir, ureuëng kuat meuupat, ureuëng kriet, lam neraka hutamah neusumpong. Óh neudeungoe ayat nyan mi na meuri beudôh bulée neuh. Na hai nyang na, na bulée ya. Na bulée pui neubeudôh. Óh neudeungoe ayat nyan na meuri teumakot, na teumakot. Neuseuôt beukompak nyan agami lé malaikat bahwa tanyoe yö keu neuraka Hutamah. Óh neudeungoe ayat nyan na teumakot, na teumakot. Na yö, na yö. Na brat yö, brat. Brat lom neumupat. Han meutuwah. Han lé kon? Han lé meutuwah, bék han lé lagée han lé ureuëng madeueng. Nan tanyoe han lé ureuëng madeueng? Watée geumadeueng sagai han lé. Meunan cit nyoe, watée geudeungoe dakwah han lé geumupat. Lagée lôn seumeubeuet ideh uroe Minggu, janjian ka lôn peugah masalah ayat nyoe na ureuëng inong meuhib-hib. Lagée ureuëng kab capli, ya, "Teungku, teungku, bék neukheun lé, bék neukheun lé, ka that ya." Neumupat lom, han lé, meunan troh bak pintoe rot, kalon. Meunan cit nyoe bak deungoe dakwah, han lé, han lé, singoh kalon. Bék han lé lagée han lé ureuëng madeueng. Han lé ureuëng madeueng, watée geumadeueng sagai han lé. Nyoe watée geumadeueng cit han lé. Han lé. Meunan geumadeueng, "Oh, kon sakét that-that. Nyoe kuteupeue lagée nyoe sakét that-that, kuatem." Han lé, han lé. Kheun makcik ka seungab keudeh. Kiban kuseungab sakét that-that. Kon ka seungab keudeh ka that cengeng. Idong dudoe nyoe, idong neupeugah mantong nyoe sakét gob, idong hana neutu'oh sakét pakriban. Dudoe keutuan makcik, hana kutu'oh sakét ka peugah nyoe, ma ka peugah. Tujoh boh ka kumadeueng, lapan ngon ma ka hana kutu'oh sakét. Han lé, han lé, makcik sakét that-that, ho ma bidan padum boh pintoe ka. Tu ma bidan na lapan boh pintoe ka. Man pintoe lapan boh jeuneula padum boh. Padum boh pintoe tu, situjoh ka maté kaya na lé. Han lé, han lé, han lé. Singoh gohlom troh punyueng nyan, kalon. Nyan meunyoe meunan bék lé buka, mupat hana, teungku meutuwah ilong hana, malah le kuiem. Man putra droeneuh mi nyang na peunyakét até, nyang na teungku beungéh ku siat. Beungéh nyoe peunyakét até. Na desya beungéh. Na tom beungéh keu ayah, na tom. Hana meutuwah keu ma keu na tom. Na, bék ka peugah hana, bék ka peungeut lôn malam-malam. Bacut-bacut ka lé beungéh keu ma. Bacut-bacut ka lé beungéh keu ayah. Ka hana pajoh bu watée beungéh. Lé hana pajoh bu ka deuk, soe deuk, ma pun geutanyoe. Ilham hana meupupu, ka hana cok péng. Watée beungéh ka hana cok péng. Lé hana cok péng, meutan teungoh mubloe, bangai han puléh-puléh. Ka hana pajoh bu, yak klik. Ka pajoh ju bu. Hei, buat pajoh. Hana sayang nilai keu lôn. Na desya beungéh, na desya. Na desya beungéh keu ureuëng chik, na desya. Hai, ureuëng bagah beungéh neupeugah lam Sirus Salikin, sesungguhnya mereka itu yang mudah marah, cepat emosi, bagah tersinggung, sedang bermain di samping sumur neraka dan pasti akan terjatuh ke dalamnya. Bék beungéh-beungéh, nyan peunyakét até nyan. Bék pulom beungéh ngon lakoe, bahaya lom. Beungéh ngon syedara. Masalah pribadi beungéh ngon syedara hana tameugot. Pulom leubeh daripada lhée uroe hana tapeugöt mi meutuwah. Faman hajara fauqa salasin, famata dakhalan nar, beungéh keu syedara leubeh daripada lhée uroe. Uroe Senin beungéh, uroe Lasa gohlom göt, uroe Rabu mantong paké, uroe Hamèh maté. Famata dakhalan nar, maté asoe neuraka. Bék beungéh, meunyoe beungéh ngon lakoe pakriban, bahaya lom. Lôn tanyong mi, na tom beungéh-beungéh ngon lakoe na? Ka seungab kah ya ubit? Ho neumi na tom beungéh-beungéh ngon suami? Na jih lagée teujalok. Na desya beungéh ngon lakoe, na desya. Man pakriban ureuëng beungéh ngon lakoe lôn peugah asoe kitab bacut jeuet. Bék ilée sigohlom lôn peugah asoe kitab, lôn tanyong bak droe na galak neujép keu asoe syeuruga, na galak? Lôn tanyong ureuëng inong likot na galak jép keu asoe syeuruga, na galak? Bék beungéh ngon, lôn peugah asoe kitab bacut jeuet. Meutuléh lam kitab Al-Jawaqit wal Jawahir. Lôn seumeubeuet aneuëk dara malam Rabu, peue meutuléh, andai kata ureuëng inong beungéh ngon lakoe, hana geulakée meuáh, geuseurapa lé malaikat. Poh 10 malam beungéh, hana neulakée meuáh, geuseurapa lé malaikat, peue geukheun, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka, ceulaka gata." Poh 11 hana lom neulakée meuáh, gohlom göt, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka gata." Poh 12 ka teungeut, lam teungeut geuseurapa, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka gata." Suboh jaga teungeut neuseumayang suboh, lam seumayang geuseurapa, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka gata." Pajan hana geukheun lé ceulaka, watée ka talakée meuáh bak lakoe. Maka lakée meuáh sabe bak lakoe. Man pajan kulakée meu'ah? Tiep malam lakée meu'ah bak suami. Oh, brat Teungku, pane brat, igoe hana payah bloe, gusi dan payah sewa, ka jeuet brat. Beu cit tanyoe lakée meu'ah beusithon sigoe, sithon dua goe, uroe raya haji ngon uroe raya puasa. Nyan meugudang desya ngon lakoe nyoe. Nyoe bék sithon dua goe, nyan pih meu'ah sigoe ngon jamé nyoe. Kawoe meulasah beudôh ureueng inong cok lukôm-lukôm blum tiek ateueh keu woe meuseujid. Nyan geuwoe rumoh, ban geuwoe rumoh ka teuduek awai phon Pak Walah ka troh. Oh, Pak Walah lagoe, meu'ah desya lôn Pak Wa. Oh, walimah lagoe, meu'ah desya lôn, walimah lahé batén. Dudoe lakoe ka teuduek sampéng geusurung ju jaroe. Meu'ah hai. Lahé batén. Sithon dua goe meugudang desya. Man pakiban cara lôn tanyong bak droeneuh lom, na galak neujeuet keu asoe syeuruga, na galak? Na galak neuh mi? Kiban cara tiep malam lakée meu'ah bak lakoe. Nyoe asoe kitab. Meunyoe meunan watée neuéh malam neucukéh geuh, neucukéh. Ha, neucukéh geuh, meuseu nyoe lakoe contoh, peue lakoe roh tiang, pokok jih lakoe geuh tiang. Neucukéh geuh. Soe neuhôi? Abang. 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 Yeh, Teungku kok lebai that. Abang droe keujeuet lebai. Alah, Teungku ka tuha, peue keuhôi abang ka jeuet keu nek. Nek abang. Kan tinggai balek sagai biôk. Watée cukéh, abang preuk teuke jeuet. Putra taneuk peugah adoe meutuwah, taneuk pakai jak bak Sudia singoh nyoe. Alah, sang ilôn cewek matre. Man ho cit taneuk pakai jak bak Ubireun, kon nyan hai. Man putra, putra cit, lôn neuk peugah sipupue bak droeneuh jeuet. Putra taneuk peugah adoe meutuwah, tapeugah laju abang. Mengingat le that hadis Rasulullah nyang geucela ureueng beungéh-beungéh keu lakoe. Mengingat lawét nyoe pih lôn le desya-desya ngon droeneuh, meunimbang bahwa desya ngon lakoe singoh hana tamong syeuruga, maka bak malam nyoe lôn putuskan lôn lakée meu'ah bak droeneuh, boh. Meuseu geujaweueb lé lakoe neuh, "Pajan phon ilham teuh." Sabab hantom beurokon. 20 thon ka geumeukawen, nyang keu malam nyan barô lakée meu'ah. Maka roh geutanyong pajan phon ilham. Neujaweueb, "Malam nyoe phon ilham ku." Man pakon malam nyoe phon? Malam nyoe barô kuteupeue. Hai abang beurokon hana kuteupeue teuh nyoe, droen bah hana neupeugah. Adak meudeh watée ka neumeukawen ngon lôn, ka neupeugah putra tugaih peurumoh keu lakoe. Gata le tugaih ureueng inong keu lakoe na 60 boh lam kitab Al-Jawaqit wal Jawahir, tugaih ureueng inong keu lakoe. Hana neupeurunoe. Uroe jéh pih lôn teungoh kumeurunoe-meurunoe ka neuyue lé droeneuh. Watée neuyue lé droeneuh kupike carông ku droeneuh ku watée neuyue lôn neupakai keupiah. Padahai cit keupiah Teungku Imum neucuba. Teujalak ku nyoe malem nyoe carông keunong keupiah lom brat ukeue lom song keupiah. Dudoe tinggai ku nyan keupiah brat ukeue, nyan buet brat ukeue cit nyan. Dudoe neusong keupiah u likot, nyan brat u likot cit buet. Dudoe neusong timang ka muphom rahasia. Neuyue lôn kutem. Kutem kupike droeneuh jeuet, kupike neupeurunoe lôn. Padahai droe ku bangai, lôn kumeukawen ngon droeneuh meutamah bangai ku lam. Droeneuh pih bangai lagée tulok asée bangai. Entoh ureueng bangai lagée tulok asée? Hana, tulok asée lé teupeugah boh grit-grit, tayok-yok, iyup grok-grok idong. Malam nyoe barô kuteupeue, hai teungoh cukôp gura teuka beuklam na geupeugah dakwah lé Ustaz Fakrul Razi bak deh na kujak, na geuundang gurée nan dari Peunteut. Gobnyan nyan pih geupeugah asoe kitab teuh nyoe, teuma geupeugah bak lôn meunoe, han geubi meu'ah beungéh-beungéh ngon suami, meunyoe na beungéh ngon lakoe, geuyue lakée meu'ah, neupeumeu'ah desya lôn, boh. Asoe syeuruga ban saboh. Teuma meunoe lôn peugah bak teuk, bèk tuwoe neuh. Sigohlom neulakée meu'ah ngon suami, neugeusikat igoe-igoe ilée. Atra pih tapeugah keunan bak teuk. Ladôm nyoe ureueng inong lumpah kuto, lumpah kuto, geuneuk éh ngon lakoe jangan geusikat aki, igoe han geuteupeue sikat. Hana geuteupeue sikat igoe, meunoe bah lheueh pajoh boh jengkol atra geujok ikat ni. Watée keuneuk éh meutamah pajoh boh iték jruek atra ipuwoe lé aneuk agam bak mulod. Ya éh deungon suami geuteumé ya sah bak punyueng. Bang, na jadeh tajak u kota singoh. Pike lakoe teungeut bang geubleut bansan. Neusikat igoe-igoe ilée. Nyan salah saboh tugaih ureueng inong keu lakoe ban pike peue. Lam kitab, wajéb bagi geutanyoe ureueng inong peuseunang até suami. Nyan keuh jeuet 'oh keunoe éh malam di jih beutari tanyoe. Nyoe lôn peugah malam nyoe, lôn peugah beu umi, na galak tamong syeuruga, na galak. Na galak, meunoe lôn peugah. Watée keunoe éh ngon lakoe jak bak kama manoe phon jak rhah droe-droe ilée boh rhah muka-muka. Cok pon ék Miracle neuboh. Sap neuboh ék Miracle. 'Oh lheueh neuboh pon neujak bak kaca, sap neudong. Peue kaca ngon lôn-lôn droe, peue nan toilet peue ikheun. Tualet, sap neudong bak kaca, kaca cit kana saboh ngon lôn-lôn droe. 'Oh lheueh nyan neucok peue beudak nyang geukheun nyang na, nyan ipéh-péh meunan keunan na busa ipéh-péh bak beudak, ipéh-péh bak muka. Peue geukheun? Peue kheun ku Fakhruradzi? Hah? Sepon, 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 sepon ku Fakhruradzi. Kon sepion, sepon. Sap neuboh sepon. Phon neuboh alas ilée. Alas malam day cream keulawan. Eh, peue day cream roh? Neck cream, neck cream. Neck cream. Sap neuboh neck cream. 'Oh lheueh nyan neucok beudak sap neuboh bak muka. 'Oh lheueh neuboh beudak bak muka, katari neucok Shiseido, neuboh Shiseido. Sap neupeuleuntek bulée mata. Hap neucét yup nyoe bacut. 'Oh lheueh nyan neucok lip, bék tuwoe lip. Bék lip hék tabloe hana neuboh lip. Lip cit kana sikrek, lip ipanyang, 'oh noe panyang lip droeneuh. Neucok lip, sigohlom geuboh lip, ureueng inong biasa ilée babah geuboh peuleumbab. Peuleumbab bibi, sap geuboh peuleumbab, hét geuboh meunoe. Neucok lip, neulipiek laju. Sap neuboh lip. Hap neulipiek. 'Oh lheueh geuboh, 'oh lheueh geulipiek, geupeugöt lom bak kaca. 'Oh watée geupeugöt, preuek teukeujot lakoe geuh. Lakoe geubeudôh geumeusadeue bak bintéh. Ateueh ranjang geungieng ateueh peurumoh. Teubayang lam até geuh nyan, nyan hôi neujak malam-malam. Hôi neujak nyan. Dudoe tinggai na duek pakat bak Bang Leman. Bak Bang Leman na duek pakat, tapi han mungken nyoe pui droe silap mata, dudoe geuupie-upie mata geu-eu jeuem. Pane duek pakat poh 1 malam. Dudoe roh geutanyong lé peurumoh geuh, "Ho teuma?" Nyan ho taneujak jula-jula malam. Geujaweueb lé peurumoh geuh, "Lôn neujak lam até droeneuh." Na seunang lakoe, na seunang. Lagée nyan lah. Maka teungoh malam boh beudak-beudak. Hana beudak, teupeu-teupeu ngon jih keunan leupah aju. 'Oh lheueh neuboh beudak, neupareksa droe. Peue nyang tapareksa phon, nyang pareksa phon ilée geutiek. Kareuna inoe rawan bacut. Neubeuet geutiek phon, ban neubeuet geutiek. Lah. Bèk geusöng padé. Neucok Rexona neuboh. Hana Rexona neuboh Rexini. Hana Rexini neutajoe bak mon sabon ekonomi keunan, neulipiek aju. 'Oh lheueh nyan neucok minyeuk wangi neuboh. Ya, beukana minyeuk wangi saboh. Minyeuk wangi. Lam kama minyeuk wangi. Neuprét. Minyeuk wangi Axe. Kesan pertama begitu menggoda, setelah itu terserah tetangga, ai peugah lawan nyoe. 'Oh lheueh nyan neucok lip neuboh, lip. Kana Fik Mirabella anti nempel di pohon karet. Barôh tanyoe seunang bahagi. Putra lôn peugah bèk beungèh-beungèh ngon suami. Beuseunang até, beubahagia, nyan jeuet ka soe curu. Mi, beungèh nyan peunyakét até. Maka meunyoe meunan tanyoe bèk na peunyakét até mandum. Teumasok aneuk-aneuk geutanyoe nyoe beugöt akhlak mandum. Teuma pat tapeugöt akhlak. Akhlak hana pat tapeugöt laén Teungku meutuwah seulaén bak dayah. Akhlak hana pat tapeugöt laén Teungku meutuwah seulaén bak balai peungajian. Hai, beuneuteupeu beuh. Uroe nyoe tanyoe teungoh jiprang. Kafé ka jipéh geundang prang. Nyoe generasi geutanyoe uroe nyoe teungoh jiprang. Generasi geutanyoe uroe nyoe teungoh jireubot. Meunyoe lôn boh cuntoh dan tamsilan, peureuséh lagée ie aqua nyoe. Ie aqua nyoe lagée nyoe lôn boh cuntoh generasi. Tanyoe tatarek keunoe mi meutuwah, di gob uroe nyoe jirupah keudeh. Tanyoe tatarek keunoe, i gob uroe nyoe jirupah. Generasi geutanyoe beujeuet generasi gob. Walaupun keudeh bak KTP nyang namanya Islam, tapi pikeran kon lé pikeran Islam, ka pikeran kafé. Bak KTP pikeran Islam, tapi bak lisan ni pikeran liberal, bak ulée jih pikeran-pikeran liberal. Neueu cuntoh lawét nyoe. Nyang seurang ureuëng Islam, ureuëng kafé peue ureuëng Islam? Ureuëng Islam? Kafé biasa mantong. Nyang seurang ureuëng Islam, ureuëng Islam partai liberal. Keu Habib keuturonan Rasul meurangkapeue demi kheun. Keu Rasulullah uroe nyoe ka jeuet teujeuet ejek. Lawét-lawét nyoe masa-masa nyoe ka jeuet peugah Islam hana sempurna. Lawét-lawét nyoe masa-masa nyoe ka jiteupeue kheun bahwa mandum agama beutôi di sisi Tuhan. Lawét-lawét nyoe ka jiteupeue peugah bahwa Tuhan kon ureuëng Arab. Soe peugah ata nyan mandum? Ureuëng Islam. Maka hati-hati deungon kondisi nyoe. Uroe nyoe kafé ka jipéh geundam prang. Generasi geutanyoe nyoe teungoh jiprang mi meutuwah. Na ureuëng kheun meunoe, "Hai nyak, bék lé karu, bék lé karu." Na ureuëng kheun meunoe babah, "Hai, uroe nyoe neupeugah tanyoe teungoh jiprang. Kafé ka jipéh geundam prang. Patéh prang hana gasu seunjata. Hai, ureuëng Aceh hana peupakat muprang ngon seunjata sampoe singoh han talo prang." Sejarah punya cerita tempo dilée bagaimana Belanda uroe jih. Jak prang geutanyoe ureuëng Aceh, nek geutanyoe, indatu geutanyoe. Jiba beudé ubé raya rot laôt, iba meuriam lé Belanda ubé raya iba meuriam. Raya meuriam nyan iba ngon meuriam beulina. Tapi han talo ureuëng Aceh. Beureutoh payah plueng Belanda sampoe takeungon tinggai terong hai teumé pajoh terong Belanda. Dudoe troh Jepang. 3 thon siteungoh dijajah Aceh di Jepang. Lahé Syekh Abdul Jalil di Cot Plieng, bergerak dengan para santrinya, bergerak dengan para tentara dan mujahidinnya, geulet Jepang, beureutoh payah plueng Jepang, sampoe silop-silop tinggai, hai teumé cok silop Jepang. Na beuhe ureuëng Aceh, na beuhe. Tapi Aceh ka mulai talo nyang disebut dengan prang ideologi, nyang disebut dengan prang pikiran. Ngon peue prang bansa Aceh, ngon peue prang ureuëng Aceh? Ngon sabu-sabu, dumna ka mabök, dumna ka mumang. Lam peunjara 70% asoe peunjara awak sabu-sabu generasi bansa Aceh. Ngon peue prang ureuëng Aceh, ngon peue prang bansa Islam? Ngon HP. Nyan mi meutuwah. Hana péng neubloe. Ipeugét peulajaran peundidikan online, jak sikula online. Padé-padé bijéh payah peubloe, bloe HP keu nyoe mi. Ka até buet gob. Ilôn i dayah dari thon nyang keulikôb hana online-online. Hana kukalon batuk imeusaboh pih abah. Nyoe uroe nyoe, bak jaroe jih. Lalée ngon game, lalée ngon Facebook, lalée ngon TikTok. Nyan keuh nyan buet. Hana lé generasi bansa mi meutuwah reuta nyoe ka neujok HP, hana lé. Nang ladôm aneuëk geubarô jeuet ipeugah haba ka geujok HP, hana lé mi meutuwah. Abéh reuloh. Bak jak beuet iba HP, putra ineuk seumiké. Cit ngon game, ngon internet lalée. Nyan salah saboh jipoh bang. Maka oleh karena demikian, peuseulamat generasi nyoe pat balée, nyoe pat dayah, dukung. Cok aneuëk, jak jok keunoe nyak seulamat. Apalagi ke depan, bék lé balée lagée nyoe, beujeuet keu dayah, na pakat mi, na pakat. Aneuëk tinggai bak dayah, meunyoe kon bak dayah han seulamat beuh. Meunyoe kon bak dayah, meuseumayang tan. Suboh hana seumayang, meunyoe kon bak dayah. Keudroe pulang ma teungeut, ayah teungeut. Hana seumayang suboh. Dum ma na geubeudôh, ayah na geubeudôh, aneuëk han tem beudôh seumayang suboh. Tapi meunyoe bak dayah teutap seumayang, hana pat peugah haba. Meunyoe bak dayah payah, meunyoe hana seumayang geupreh ié teungku nyoe bak dayah. Nyoe peue kon? Hai lôn tinggai teuntée tanoh mirah jameun, tanoh mirah. Nyan lheueh pugoe lé aréh, lheueh pugoe lé aréh, meunyoe hana tabeudôh nyan, nyan na teungku karya idéh. Na teungku karya idéh bak kamoe tanoh mirah, geutamong laju gobnyan keudéh lam bilék, nyan hana lé geupeugoe gobnyan. Peue cit, ié aqua ka na saboh pluek bak jaroe, inoe ka na silang, geutamong keudéh u dalam, kon ateueh muka geuprét. Peue cit, geusilak ija krong, lam punggong geupluek. Hanjeuet han beudôh, hanjeuet han beudôh. Nyan aneuëk meunyoe bak dayah, aneuëk na laba, na laba aneuëk na seumayang. Maka jok bak dayah teungku. Ya, maka nyoe pat balée, jak jok. Oh lheueh neujak jok keunoe neuhira, neujaga. Ladôm meunoe Teungku Fakrul Razi, ladôm meugeujak jok tan aneuëk geuh. Hana meugeujak jok pih. Ijak aju keudroe seutôt-seutôt ngon. Ban teungoh taseumeubeuet tanyoe anakom, bak nakom, tanakom, ka teuduek aneuëk miet di sampéng saboh tinga teuh seupo aneuëk nyoe. Oh, aneuëk jén nyoe. Ureuëng awai geujak jok aneuëk geuh bak beuet. Kan geujak jok mantong, geuseuob lukat lom nyoe meunan abah kan. Ét hat ubeuet lôn hana si teuka ubeuet abah ureuëng jih nyang ka trép. Ét hat ubeuet lôn, watée geujak jok aneuëk geuseuob lukat Teungku Fakrul Razi. Inoe na mantong. Takheun na ju keudeh bék beungéh ureuëng nyan. Geuseuob lukat kheun ureuëng agam, "Mai na lôn. Hai, taseuob lukat. Göt. Bék tuwoe teumpo-teumpo tapeugöt. Siap Abu. Bék tuwoe taba ôn sinijuek, lumpu eunteuk tayue peusijuek bak api, bak abi. Beréh." Geubeudôh ureuëng inong geuseuob lukat. Ka biasa malam Rabu, malam Senin, malam Jumat, geujak bak abi, geujak tok-tok pintoe rumoh. "Abi, assalamualaikum, Abi." Geuseuôt Abi dalam, "Waalaikumsalam." Soe luwa? "Lôn, Abi, Mas Eka." "Oh, Mas Eka, tamong dalam." Geubuka pintoe lé Abi. Geubuka pintoe, bluek geutamong dalam. Watée geutamong dalam geukheun, "Neuduek." Geubeudôh Mas Eka geuduek. Ka geuduek Mas Eka, cit ka geupeusa-, ka lheueh na ié mandum. Geukheun lé Abi, "Oh, ka neuduek nyoe, oh, tajieb ié ilée." Göt. Geubeudôh Mas Eka geujieb teuk ié, ka geujieb ié. Ka lheueh geujieb ié. Ka that jra ku malam nyoe. Ka keuhom kutran-tran ju su peundem teubiet su nyoe. Ho nyoe. Dudoe geukheun lé Abi, neu ureuëng awai. Nyoe lôn ceurita ureuëng awai biôh, sabab nyoe na abah hampa sabe-sabe awai dua ada abah, ha? Sabe-sabe tuha, nyoe dua ada. Hai, geukheun lé Abi, nyoe putra Abi. Tumpo beulukat Abi. Man keupeue tumpo beulukat nyan, Abi? Lagée nyoe leukét beulukat nyoe, Abi, lagée nyoe leukét até aneuëk lôn ngon iman, Abi. Abi, lagée nyoe peunoh beulukat nyoe lam cupé, lam pingan, beulagée nyoe peunoh akai aneuëk lôn, Abi. Beulagée nyoe peunoh iman aneuëk lôn lam lada, Abi. Oh göt, Abi rajah. Geubeudôh Abi geurajah, geupruh. Geucok beulukat sab geusuleueng keu aneuëk geutanyoe. Dudoe geutanyong lom, Abi, nyoe pat ôn sinijuek keupeue, Abi peusijuek. Nyan leupie bacut, lumpah thom, lumpah thom nyoe. I rumoh adoe jidhot ngon kée hai meupaké Abi ô. Hai kupike meutamah rayeuk, meutamah sakét goe keu aneuëk nyoe, ka that turot yah, kée turot yah teuma. Dudoe cukéh lé yah, bék kapeugah keu kée yah. Geubeudôh Abi geupeusijuek. Nyan, na meu-eu peusijuek inoe mantong, na meu-eu. Neupeusijuek aju bék susah-susah, walai peugah lawak nyan hana peusijuek. Tanyoe bok droe taju nyan, peusijuek nyan cok sempurna Teungku Fakhrul nyoe kan? Cok sempurna watée tapeusijuek phon geucok breueh padé geupeureutek nyoe mi. Watée geupeureutek breueh padé. Sempurna sibreueh padé. Kulét sabé lindong asoe. Udeb lam donya beujroh pié. Bék meupaké sabé keudroe-droe tueng sempurna. Óh lheueh nyan geucok ié geupeureutek. Sigohlom geupeureutek ié, ka na geuramu ôn kayée nyan, pu ôn, roh pu ôn, pu ôn. Ôn sinijuek, deueng sempurna si ôn sinijuek, pat ngon jiduek timoh keudroe pu lom. Ôn kaca, deueng sempurna si ôn kaca, peupuléh luka sakét asoe pu lom. Si naleueng sambo, deueng sempurna si naleueng sambo, lam ié lam tho udeb keudroe pu lom. Sibungong mawa, deueng sempurna sibungong mawa, meubai harôm malam ngon uroe pu lom. Sileubue itam, deueng sempurna sileubue itam, ié dalam teutap ié droe pu lom. Pu ôn geurusong rah. Tueng simpeu, geucok ié geupeureutek, sab geupeureutek ié. Peureutek ié tueng sempurna, seulama-lama beuleupie asoe. Ka su maté beuleupie utak, meurangkaho tajak han meupaloe tueng simpeu ureuëng awai. Óh lheueh nyan lé geujak jok beuet ureuëng awai, geujak eu lam aneuk, geujak saweue. Geutanyoe lé tajok ka lheueh keu Fakhrul hana geujak saweue lé. Nyang ladôm mulod sigoe tapeugah mulod hana geujak. Boh bék ilée Teungku Fakhrul Razi, padum droe awak nyoe. Hai, hai. Bék ilée karu, bék ilée karu. Hai, bék ilée karu, bék ilée karu. Hai nyak bék karu. Ha, lôn tanyong bak droe awak koh. Ha, barokon na tom kajak-jak bak dakwah? Na, watée tom barokon kajak bak dakwah na tom karu? Hana. Ma uroe nyoe ka peusapat droe ka neupeukaru lôn. Bék karu-karu. Geupeugah meunoe leubeh kureueng 100, meunyoe lôn kali leubeh kureueng 100 kan dumnoe wali murit. Nyoe nyan na hana jak ka nyan? Hana teuingat geuh. Meunyoe dum nan droeneuh keu dayah, keu balée, keu aneuk hana meuneupakoe, hana peuharab aneuk nyoe carông, hana peuharab, droeneuh hana galak aneuk pane na. Maka beuneuhira ka mangat buet seumeubeuet mi. Buet paleng hék buet seumeubeuet boh. Paleng brat. Kan mangat bak tapeuratéb nyang reutak, ya, peuratéb oskadon duma. Ha ubat sakét ulée kon oskadon. Mangat that peubeuet. Ilôn 250 droe seupôt peuratéb oskadon nyoe dum. Nan teungoh peukateun. Nyan watée troh, watée troh, peureuté lagée peugah lé Teungku Fakhrul Razi meunoe. Watée troh nyan, jimeugrob di ateueh balée. Geurubam, geurubum, pam, pum, icok keupiah ngon, geurupum lé sipak. Watée sipak grup idrop, batée hana teumé drop, buk keudeh lé abée. Kam pép-pép kiban kah ka sipak ka karu. Watée jigrob ka karu, beudôh kamoe teungku teubiet dari rumoh cok ridak sikrek tiak teukok. Ngon popok jamok, idrop hana nijok bak jamok.